Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Hoy les voy a estar mostrando esto que compré en el otro lado. Me costó $10, pero eso no es lo más importante. También tenemos a una super invitada que se llama Natalie. ¿Quién eres tú? Hola, yo soy la hermana de Margarita y el día de hoy voy a estar con ella en el video. Así que empecemos. Bueno, aquí está el slime, que es el que vamos a estar utilizando, que es color rosa. Con brillitos. No sé si se notan los brillitos, no se notan mucho. Sí se notan. Mira, Ay. yo creo que ocupas ponerlo como que así y ya. Ah, sí se notan. Ok, vamos a empezar por el... ¡Oh! ¡Miren esto! Oh, es muy satisfactoria. Así que empecemos con el videito. Vamos a sacar el slime. Okay. Pero dime lo que queremos hacer con el slime. Ah, sí, pues vamos a ver hasta dónde se estira. Vamos a ver alguien que nos grabe, pero nosotras solitas nos tenemos que grabar. Sí. Así que, amigos, vamos a mover un poco la cámara y nos vamos a mover de lugar para que ustedes puedan ver todo lo que estira el slime, ¿ok? A ver. Ok. Creo que debe ser un buen lugar para poner el teléfono. Ahí está. Entonces, lo primero que vamos a hacer es ver Hay que acercarnos. si el slime es muy estirable o no. Entonces aquí podemos ver que sí es muy, estira mucho. Vean. Ay, es lo que se nos cae. Yo creo que tenemos que poner algo. Entonces dile a la gente lo que queremos hacer. Bueno, pues más que nada lo que queremos hacer es ver que estira más y pues obviamente queremos divertirlos. Así que ustedes quédense con mi hermana mientras que yo voy. Vamos allá atrás para que se vea. No creo que si se empieza a caer así el slime, vamos a parar el experimento. ¿Ok? Solo vamos a caminar y lo vamos a estirar así. Pero hay que ponerlo arriba, ¿no? Así. Pues no, así mira, así para que se vea. Hazlo para arriba. Agárralo. No se Sí, ve. esto es todo lo que el slime estira. Estira muy bien. Hazte para allá más cerca, pero no puedo hacer para allá porque me voy a... Vean, el slime está muy estirable, se puede colgar a la cuerda. ¡Ay! ¡Se nos cae! ¡Se nos cayó! Tenemos que actuar. Ajá. Porque si no... Bueno, ahora lo que vamos a hacer es ¿Ver? cubrir el brazo de mi hermana con slime. Ay, se nos cayó un pedazo. Ok. Amigos, antes de que empecemos con el experimento, este es el brazo de mi hermana. ¿Creen que este slime alcance para cubrir su brazo? Yo creo que... Pongan en los comentarios si creen... Yo creo que sí. Porque si te ve el brazo. A ver, amigos, ¿qué Así, dicen? ¿Este slime alcanzará o no? Bueno, ¿estás lista? Sí.
vamos a cubrir hasta su mano. Ay, Dios mío, Dios mío. Ay, Ok, ey, deténlo el brazo, tú deténlo, para que se vea. Ok, yo voy a Cuidado con la mano. Yo voy a ser la encargada de cubrir el brazo. Amigos, se está cubriendo, el brazo se está cubriendo, amigos. Vean, nada más, el slime se cae, amigos. El slime se cae. Todavía vemos aquí unas partes de piel de mi hermana Margarita. Que me lo podemos cubrir. Ajá, ayúdame, un like. Regálanos un like de slime. Ok, su brazo está todo cubierto. Ahora solo falta su pulgar. ¿Cómo vamos a cubrir esto, amigos? Ay, mira. Ok, ahora, por favor, danos la prueba, la vuelta al brazo, que no se vea ni un pedazo de piel. Amigos, se pudo cubrir el brazo, se pudo. Ahora vean qué gracioso se ve esto. ¿Ok? ¿Están listos, amigos? Vean. Y más para atrás. Miren. El slime se quita como si nunca hubiera estado ahí. Ok, y ahora la prueba final. Mi hermana aventará el slime sobre el aire y yo lo tendré que cachar en esta cubeta. ¿Están listos? Ok. ¡Tirín! Ok. Margarita. Patrocina. Espérate, que saltes tú también acá. Sí, lo vas a hacer. Like, porque lo hicimos. Bueno, hemos llegado al final de nuestro video. ¿Quieres decir algo, Margarita? Sí, saludos a todos los que están viendo Oye, este video. Es que pensé que me había manchado de slime. Este video. Y pues abrazos también. Muchos saludos. Compren slime. Ah, sí, En Margie Lovers.